Талун, дона видзӧдысьяс, эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. Студияын Владимир Трошев, а талун тіянӧс пондас гажӧдны баянист, гудӧкасьысь, сьылысь Дмитрий Тимушев. Бур лун. Бур лун. Дмитрий, но мый, вай ми сьылам, а водзӧ и пондам тэкӧд сёрнитны. Давай. Далеко-далеко, за рекой широкой, не в лесу, не в поле, а на краю земли, в старой деревушке, в маленькой избушке золотое детство спряталось вдали. В старой деревушке, в маленькой избушке золотое детство спряталось вдали. На деревне тихо, и не будет лихо. Время по деревне ходит не спеша. Где-то песня льётся, в сердце остаётся, и на части рвётся русская душа. Где-то песня льётся, в сердце остаётся, и на части рвётся русская душа. Месяц за окошком звёздочки горошком разбросал по небу, за ночь не собрать. Первые свидания, первые страдания здесь я на баяне пробовал играть. Первые свидания, первые страдания здесь я на баяне пробовал играть. На деревне тихо, и не будет лихо. Время по деревне ходит не спеша. Где-то песня льётся, в сердце остаётся, и на части рвётся русская душа. Где-то песня льётся, в сердце остаётся, и на части рвётся русская душа. Годы пролетают, словно в дымке тают. В детство я вернулся и от счастья пьян. Кудри побелели, дети повзрослели, но поёт, как прежде, старенький баян. Кудри побелели, дети повзрослели, но поёт, как прежде, старенький баян. На деревне тихо, и не будет лихо. Время по деревне ходит не спеша. Где-то песня льётся, в сердце остаётся, и на части рвётся русская душа. Где-то песня льётся, в сердце остаётся, и на части рвётся русская душа. Где-то песня льётся, в сердце остаётся, и на части рвётся русская душа. Где-то песня льётся, в сердце остаётся, и на части рвётся русская душа. Оу! Дмитрий Тимушев миян эфирын. Но висьтав, Дмитрий, кытысь тэ и кыдз тэ заводитін ворсны татшӧм инструментӧн? Ме Зимстанысь, Усть-Куломский район. Бать-мамыд ворсысьяс или? Абу. Бать-мамыд. Мамыс том дырйи неуна ворсіс баянӧн. Соло вылын только, без басов. Ме заводиті гудӧк вылын ворсны первой, 7 арӧссянь, наверно. И кымын ворсін гудӧкнас? Гудӧкнас куим-нёль во где-то ворси, сэсся заводиті баян вылын велӧдчыны. А мыйла вежин инструментсӧ? Оз вӧлі тырмы меным гудӧк. Сэтшӧм ёна сьылісны тэ улын, что тэныд эз тырмы. Да. Дзоля дырсянь ме ворси застолье да мый да. А коді тэнад гортад ворсіс? Кытысь тэнад колис гармошка, кытысь тэнад колис баян? Менам мамлӧн вок баянист, бур баянист, Керчомса Иван Егорович. И паплӧн вок, родной вок тоже, Тимушев Иван, тоже Иван, и тоже баянист вӧлі. Вот, и сыысь колис тэнад баян и гудӧк? Кутшӧмкӧ, нет, баян, гудӧк, баянтӧ меным подаритісны. А. Кутшӧмкӧ гуляньӧ вылын ли нимлун кежлӧ? Одноклассник меным подаритіс, сылы колис батьыдлысь, батьыс кулмис, и баяныс колис. Тая баяныс или мӧд? Почти, точно татшӧм жӧ. Татшӧм жӧ. А, да, абу тая. А мыйла гортын тэнад колис, вот тэ ворсін, да, а кыдз тэ ачыд и велӧдчин, пукалін и... Да. Гудӧкнас и ворсін. Сейчас сами прям заставляйті. Оз кӧ получайтчы, ещӧ час пукала, дотошнӧя, вот, челядь дырйи, ну. А кыдз телефоныс эз вӧв миян. Ну, сэки да. Компьютерыс, интернет нинӧм вӧлі эз вӧв. Вӧчныс колӧ мыйкӧ рытъяснас. Вот тэ, значит, босьтін гудӧксӧ, пондін ворсны сы вылын, да? Кыдз та вылӧ видзӧдіс мам-батьыд? Мый висьталісны? Ой, мамыд зэв рад вӧлі. Зэв рад? Да. Ачыс сьылысь, сьылысь, да. Кывзӧ вӧлі менӧ. Ну вот ме мам йылысь заводитім, тӧда, тэнад выйым песня сэтшӧм бур мам йылысь. Могӧть, вай сійӧ и сьылам. Лӧзын да гӧрдын да визьӧдліс ас сылысь енэжлысь бан. Чеччис да ӧшиньӧ видзӧдліс одзза водз кыпалысь мам. Чеччис да ӧшиньӧ видзӧдліс водзза водз кыпалысь мам. Мичаӧй, мусаӧй, донаӧй, менам тай сьӧлӧм шӧрӧй. Сьӧлӧмтӧ чеплялӧй ёна, быдӧнлы висьталан мӧй. Сьӧлӧмтӧ чеплялӧй ёна, быдӧнлы висьталан мӧй. Зарни кӧсйывлі пасьтӧдны, нинӧм тай сӧмын оз шед. Арыс кор бипуръясыс тывлас, зарнисӧ коялас тэд. Арыс кор бипуръясыс тывлас, зарнисӧ коялас тэд. Мичаӧй, мусаӧй, донаӧй, менам тай сьӧлӧм шӧрӧй. Олӧмыс куснявліс ёна, быдӧнлы висьталан мӧй. Олӧмыс куснявліс ёна, быдӧнлы висьталан мӧй. Сэтшӧм бур сьыланкыв. Ме чайта да, кодкӧ, наверно, экран пыр видзӧдас да бӧрдіс, наверно, сэтшӧм бур сьыланкыв. А коді гижис, ме кывлі. Тайӧ гижис ог тӧд, сьылӧ Ангелина Шахова. Ангелина Шахова. Да. Сійӧ кытысь? Ме ог тӧд. Мен кажитчис, ме ворси тайӧ сьыланкыв. Но тэ ставсӧ слух вылын босьтін, да? Нотаяс тэ он тӧд, да? Ог тӧд нотаястӧ. Ме ӧти во коркӧ велӧдчи, пробуйті поступитны педколледж номер 2. И ӧти во пробуйті велӧдчыны, но, кыдз сійӧ шуны, нотная грамота не зашла мне. Ворсны кужан, а ноталӧн объяснитны он куж, да? Ог куж, да. Но сійӧ, видзӧд, меным зэв ёна кажитчӧны именно гудӧкъяс, ну, и баянистъяс, да, гудӧкасьыс. Тэ тоже верман висьтавны, что тэ гудӧкасьыс, потому что баяныс комиӧн гудӧк, наверно, и лоас. И баян, баян, гудӧк тайӧ гудӧк. Ме заводиті первой, 7 арӧссянь первой гудӧк вылын. Ага. Вот, гудӧкасьысь. А 10 арӧссянь ме уже баянист. Ну, сійӧ сэтшӧм вот инструмент, да, сэтшӧм уна, миян век юалӧны. Вот, кыдз тэ татӧн 25 да 25, да, кыдз тэ татӧн ачыд чувствуйтан, да, татӧн, наверно, 100-ыс унджык, наверно, клавиатура, если кӧ содтыны, да? Да, да. И сійӧ, а садикын тэнӧ корлісны ворсны, школаын, наверно? Ме садикын уджалі армияӧдз музыкальный руководитель. А, но тэ немторйын помав. Кытӧн тэ вообще велӧдчин, ме думайта? Сійӧ ставлы интереснӧ ӧні. Ме вот только педколледж номер 2 велӧдчи ӧти во. Сэсся некӧн эг велӧдчы. Уджалі, да. А мыйла музыкальнӧй стезя пыр ин мун, кутшӧмкӧ культпросветучилище или? Но культпросветучилище, повторяю, мый ме эг куж нотаяс ворсны. А сэки, да. А тэ пробуйтін, пыралін сэтчӧ? Кытчӧ? Ну, колледж, педколледж, именно сэки, наверно, вӧлі педколледж номер 2, нет. Только Катаева вылын, да. А, только педколледж номер 2. Да, да. Сэн ӧти во ме велӧдчи. До, ре, ми, фа, соль, ля, си ме тӧда. А садикын кымын во уджалін? Это во кык, куим, наверно, выпуск миян вӧлі. Куим. Да, куим во где-то. Тэ музыкальнӧй кыдз бы сэтӧн работникӧн уджалін, да? Да. Велӧдін сьывны, йӧктыны челядьсӧ, да? Челядьсӧ, да. Вот тайӧ меным неуна пригодитчис, мый ме ӧти во велӧдчи, и детскӧй сьыланкывъястӧ вӧлі кужа подберитны нотаясӧн. Но зэв бур нотаясыс жӧ, мый тэ он тӧд, но тэ сэтшӧм бура ворсан. Тэ жӧ, ми коркӧ аддзылім Дмитрийсӧ, ме сійӧ, кыдз ме сыкӧд тӧдмаси, да, ме жӧ тэнӧ аддзывлі «Играй, гармонь» вылын. Да. И тэ сэки ворсін, и миян зэв вӧлі шок, мый тэ вӧчин модуляция, коді оз тӧд, сійӧ ӧти тональносьыс мӧд тональносьӧ пырӧдчис. Вот. Да, татшӧм. Но вай ми тогда реклама вылӧ мунам, а водзӧ нӧшта мыйкӧ сьылыштам. Энӧ вошӧй, миянӧс водзӧ видзӧдӧй, сьылыштам да йӧктыштам тіянкӧд. Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. Студияын Владимир Трошев да гудӧкасьысь, сьылысь, баянист. Но став вылын, Дмитрий Тимушев. Вот менам нӧшта юалӧм. Только баян да гудӧк или нӧшта мыйкӧ? А, гитара вылын нӧшта ворсан, да? Тоже неуна, да, неуна. Ковмис аскӧд ӧд босьтны. Но ми корлам нӧшта Дмитрийӧс, мед сійӧ ещӧ гитараӧн миян дорӧ локтас да выль сьыланкывъяс миянлы петкӧдлас. Но вай мыйкӧ нӧшта сьылам, кутшӧмкӧ сьыланкыв. А, вай сьылам «Председатель» позьӧ. «Председатель» сьылам. «Председатель», да. Ну, зайт, а ме тэ бӧрся. Колхозное поле, колхозный амбар, и в клубе колхозном скучает баян. Скажи, председатель, кому мы нужны? Живём мы как будто во время войны. Колхозное поле быльём заросло, в колхозном амбаре зерно проросло. А скажи, председатель, кому мы нужны? Живём мы как будто во время войны. Россия, берёзовый край, родники останутся скоро в селе лишь старики. Зачем разорили деревни страны? Такого не знали во время войны. Давай, председатель, народ соберём и с песней хорошей работать пойдём. Посеем пшеницу, наполним амбар. Придём к баянисту, чтоб он не стучал. Давай, председатель, по-божески жить, как мать или сына Россию любить. Давай, председатель, по-божески жить, как мать или сына Россию любить. Россия, берёзовый край, родники останутся скоро в селе лишь старики. Россия, берёзовый край, и родники останутся скоро в селе лишь старики. Да, зэв бур сьыланкыв. Миян сэтшӧм лирическӧй талун передача лоас, мыйкӧ гажтӧмалам, гажтӧмалам. Но висьтав нӧшта, кытӧн тэ ӧні уджалан? Ме уджала риэлторӧн, карын, Эжваын в основном. Вузалан квартира, да? Квартираяс, дачаяс. Да? Да. Коді, значит, кӧсъяс, медым тіянлысь керкасӧ вузаліс гудӧкасьысь, баянист или ньӧбис тіянлы, отсаліс ньӧбны, Дмитрий Тимушев тіянлы отсалас. Обращайтесь. Да. Дмитрий, но висьтав нӧшта. Тэнад, тэ гӧтыра, тэнад выйым челядь. Да, ме гӧтыра. Челядь эмӧсь. Челядьыс кыдз баян улад ворсӧны, йӧктӧны? Младшӧй пи менам, Степан, таво пырис музыкальнӧй школаӧ тоже по классу баян. Заводитіс неуна ворсны, но сійӧ нотник. Но уже нотник, не слухач. А тэ велӧдан, значит, что колӧ вот нотасӧ тэ жӧ... Велӧда. Колӧ тӧдны, да? Гортса уджсӧ ӧтлаын вӧчам. Да. Тэ ачыд ӧні велӧдчыны, значит, кутін. Да, сыкӧд тшӧтш. Да. Но петкӧдлан кутшӧмкӧ торъяс, кодӧс, например, преподаватель оз тӧд, а именно вот Вомын сиктын, кытысь тэ чужин. Ой, ме чужи Зимстанын, Зимстанын. Ме выступайта Вомынын, и гӧтырыд ме Вомынса. А, гӧтырыд Вомынса. Вомынса, вот, да. Ме Вомынса зять. Менӧ сэн шуӧны. Вомынса зять. Но вот тэ петкӧдлан, кыдз важӧнсӧ ворсінныд, например, тэ жӧ носитель именно сэтшӧм ворсана морт, коді кужас именно ворсны, кыдз Земстанын ворсӧны, да? Тадзи тэнад ворсісны, ну, кыдз тэ висьталін, дядь, да? Ну, или да, мӧд ногӧн. Тэ аддзылін, кыдз сэсся ворсӧны? Ме неуна аддзи вӧлі, кыдз наяс ворсӧны, но наяс лучшӧджык, кыдз сійӧ шуны, ворсӧны, бурджыка ворсӧны. Ме любитель, а наяс профессионалъяс. Но сэсся тоже ведь некытӧн на эз велӧдчыны. Керчомса Ёгор Вань, дядя Ваня. Сійӧ вроде бы велӧдчис кӧнкӧ. Но ме точно ог тӧд. Но зэв вӧлі дядя Вань век на ворсӧ. А сійӧ ӧнія на ворсӧ? Да. Да? Да. А пиыд тэ вылӧ, значит, видзӧдліс и кӧсйис лоны, кыдз тэ ворсан гудӧкасьысьӧн. Да, кӧсйис сідзжӧ. Но ме сылы шуа, сідзжӧ оз артмы, по нотам кутан ворсны. Но ме всё равно велӧда, колӧ, мый колӧ кывзыны музыкасӧ. Кывзыны, да. Не только видзӧдлыны нотаяс вылӧ, колӧ тӧдны, мый тэ ворсан. А тэнад кымын челядь? Сідзкӧ нёль, считайте, да. Эльвира, Захар. Только ӧтикыс ворсӧ. Или ӧтикыс ставӧн ворсӧ. А, Захарыс барабанщик. А, тоже музыкант. Да, музыкант, да. Ну, тіян сэтшӧм армияын нин. Армияын ворсӧстӧн или просто армияын? Оркестрын. А, оркестрын тоже. Музыкальный оркестр, да. Ну вот. Тэ вылӧ ставӧн музыкальный мунісны, да, кыдз бы, да, да, стезя вылӧ. Максим ещё эм. И вот Стёпа самый младший. А гӧтырыд кыдз та вылӧ видзӧдӧ, что тэ ворсан? Бур видзӧдӧ. Ачыс сьылӧ? Ну, неуна, неуна сьылӧ, да. А мекӧд ветлӧ выступленияс вылӧ, концертъяс вылӧ. А кутшӧмкӧ выйым тэнад медся радейтана сьыланкыв? Ну, радейта. Ме радейта неуна молодёжнӧй темасӧ. Вот, ну, вай, дак сійӧ сьылан тогда молодёжнӧй. Кутшӧм? Вот, например, Шатуновлӧн «Белые розы». Ну вот, сьыв Шатуновлӧн «Белые розы». Например. Немного теплее за стеклом, но злые морозы. Вхожу в эти двери, словно в сад июльских цветов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лёд витрин голубых? Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном окне. А люди уносят вас домой вечером поздним. Пусть праздничный свет наполнят вмиг все окна дворов. Кто выдумал вас растить зимой, о, белые розы, и в мир уводить жестоких вьюг, холодных ветров? Кто выдумал вас растить зимой, о, белые розы, и в мир уводить нас жестоких вьюг, холодных ветров? Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лёд витрин голубых? Люди украсят вами свой праздник лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом холодном окне. Зэв бур. Да, талун тэ и гажӧдін, и кодӧскӧ, дерт жӧ, наверно, сьӧлӧмтӧ ворзьӧдін, да, и йӧктыны, наверно, миян, коді талун видзӧдысьяс, ставӧн, наверно, йӧктӧны, гажӧдчӧны. Баян вылын сэтшӧм тэ нюмбана морт. Миян колис неуна, медым сьывны, вай ми тэныд ставсӧ юалім, кытысь тэ, коді тэ, кытӧн уджалан, да, и ме чайта, что коркӧ и лоас сольнӧй концерт, кытӧн миян Дмитрий вӧчас аслас и чукӧртас аслас йӧз, коді радейтӧны сэтшӧм творчество под баян, сьывны кутшӧмкӧ сьыланкывъяс. Но вай, мыйӧн ми помалам, кутшӧмкӧ выйым сьыланкыв нӧшта ӧти. Гажа сьыланкыв. Гажа сьыланкыв. Например? Например, кутшӧмкӧ, ачыд висьтав. Гажа сьыланкыв. Позьӧ. Тоже современнӧйсӧ кутшӧмкӧ. Но, давай. Завершитам сьыланкывйӧн «Домой». «Домой». Пора домой. Давай, ӧти куплет и припев. Да, да. А то миян колис неуна кад. Вечером на нас находит грусть порой, порой. Сердце ноет, сердце просится домой, домой. Завоет ветер над бараками, БМП нам лязгнет рогами. Домой, домой, пора домой. Завоет ветер над бараками, БМП нам лязгнет рогами. Домой, домой, пора домой. Но, миян «Домой», так что ми чайтам, что ставӧн талун гажӧдчинныд, йӧктінныд миянкӧд. Аддзысьлытӧдз, дона видзӧдысьяс. А миян вӧлі эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. Водзӧ видзӧдӧй миянӧс среда, 12 час 30 минутын. Аддзысьлытӧдз, став бурсӧ тіянлы!